Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, June ha pa 8 nyi, shiˉ nyi, mawꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 28 te leh 32. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ geh yawˇ k'ai leh, Yaˇ paˍ-oˬ, yaꞈ nyi a pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ ca te-o tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Ngaˬ maˇ k'ai tehꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'ai ve yoˬ. Peuˬ leh, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ geh awˬ pa k'awꞈ k'ai leh, oˇ ve hk'a shuˍ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ nyi paˍ lehˬ, Ngaˬ paˇ-oˬ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ maˇ k'ai. Yaˇ paˍ oˇ ve nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve le tehꞈ na nyi htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ yawˇ hui k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, awˬ hkawnˍ shaw paˍ leh meh maˍ laˉ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ toˇ leh nawˬ hui geh lo laˬ ve htawˇ, nawˬ hui yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ hui leh meh maˍ laˉ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Nawˬ hui chi htaꞈ g'a mawˬ ve htawˇ, venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ, yawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ yonˍ k'oˆ ve leh te ve, liꞈ maꞈ kuiˬ bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ chi liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi piˇ ve ceˇ. Suhˆ k'aˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˆ hiˉ hkeh mui taˍ ve yoˬ. Ngaˆ hiˉ hkeh awˬ hk'aw lo teˇ hkeh teˇ hkeh tawˇ yaw daꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˆ suhˍ hkeh chi awˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ hui choˬ kaˬ lo ci tiˉ mui-a leh maˇ hpehꞈ-o, ngaˬ hui g'a ponˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, suhˍ hkeh chi awˬ shaˉ hpawˇ cawˬ leh dawˇ cheˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, suhˆ k'aˉ hk'oˆ ngaˆ hiˉ hkeh mui-a ve chi hk'aˬ nyiˇ hkeh cawˬ taˉ tuˬ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ tu la leh k'oˆ ve, ngaˆ hiˉ hkeh cawˬ ve awˬ suhˍ hkeh ponˬ k'ai ve pa taw, teˇ hkeh tiˉ cawˬ-a ve yoˬ k'oˆ leh, maˇ awˬ ve liꞈ henˇ yaˇ hk'a peu-eˬ 49 g'aˇ chi hk'e tiˉ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ chaw k'oˆ leh tu la leh k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, maˇ heˆ sheˍ, maˇ heˆ sheˍ k'oˆ ve, ngaˆ hiˉ hkeh cawˬ ve yoˬ. Suhˍ hkeh awˬ hk'aw leh ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon jehˬ cheˆ dawˇ cheˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, maˇ ponˬ sheˍ. Chi pa taw, suhˆ k'aˉ hk'oˆ ngaˆ hiˉ hkeh cawˬ-a sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ saˍ laꞈ k'oˆ piˇ, Eˇ, nawˬ k'oˆ ve chi cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chaw hk'a leh maˇ dawˇ nyi, mawꞈ k'aw hk'aw hk'a dawˇ tawˆ-e k'oˆ ve, maˇ ponˬ sheˍ ve awˬ yawˇ ponˬ g'a tuˬ dawˇ cheˆ ve ceh tiˉ sheˍ, maˇ ponˬ sheˍ. Maˇ ponˬ sheˍ ve pa taw, mui-a sheˍ ve pa taw, teˇ hkeh kaꞈ maˇ hpaw-e sheˍ pa taw, hiˉ hkeh mui-a k'o, hiˉ hkeh cawˬ-a sheˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ htaꞈ g'a g'aw ve. Chi ve htaꞈ g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ k'o, ngaˬ hui hk'a leh maˇ dawˇ nyi-a leh shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ, A menˬ, a menˬ k'oˆ ve le. Mvuhˇ shawˉ bon maˍ piˇ, bon maˍ ve peuˬ-a leh bon lawˬ peuˬ-a k'o, a menˬ k'oˆ ve le. A menˬ tiˉ bvuhꞈ laˇ ve, a menˬ, a menˬ tiˉ k'oˆ ve. Hk'a leh na ve naˍ, maˇ na ve naˍ maˇ shuˍ. Hk'a biˇ biˇ maˇ k'oˆ laˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ chaw maˇ a menˬ tehꞈ maˇ k'oˆ ve chaw hk'a leh maˇ yonˍ ve pa taw maˇ k'oˆ ve leh naˍ, dawˇ nyi tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, a menˬ k'oˆ ve kaꞈ yaꞈ ve maˇ heˆ-aw. Maˇ k'oˆ leh kaꞈ yaꞈ ve maˇ heˆ-aw. Yaꞈ hk'aˇ, tcuhˉ kuiˬ hk'a cawˬ cawehˬ ngaˬ hui a menˬ k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw a menˬ maˇ k'oˆ ve le k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ g'a ve awˬ lawn hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ meh. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 28 te 32 awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ ve. Awˬ pa, pa teˇ g'aˇ cawˬ, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve. Awˬ viˉ paˍ geh k'ai ve, a pehˉ mvuhˇ hko k'o kanˉ ca te mehˍ k'oˆ ve. Awˬ viˉ paˍ k'o, Ngaˬ maˇ k'ai k'oˆ ve, ngaˬ maˇ te k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ pa chi awˬ nyi ma maˇ sha naˉ, chi pa taw awˬ nyi paˍ geh k'awꞈ k'ai, awˬ nyi paˍ awˬ liꞈ guiˇ chehˇ leh, Yaˇ paˍ-oˬ, a pehˉ mvuhˇ hko k'o kanˉ ca te mehˍ, nawˬ viˉ paˍ maˇ k'ai ceˇ k'oˆ tuˬ naˉ. Eˇ, a pa ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ paˍ chi awˬ pa tcuh piˇ ve, Ngaˬ maˇ k'ai k'oˆ a kaꞈ, oˇ maˇ k'ai k'o maˇ daꞈ neˬ, awˬ pa tcuh laˇ ve g'a k'ai ve k'oˆ leh k'ai ve k'oˆ ve. Awˬ nyi paˍ hk'aw ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh mawꞈ k'aw hk'aw k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve. K'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a leh awˬ hk'aw lo g'awˬ hpfuh liꞈ guiˇ k'ai ve maˇ nawˇ leh maˇ k'ai. Chi ve nyiˇ g'aˇ hk'awꞈ a shu teˇ g'aˇ le awˬ pa hkawˇ na ve k'oˆ ve. Maˇ k'ai k'oˆ a leh k'ai ve awˬ viˉ paˍ leh awˬ pa hkawˇ na ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi, Eˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ leh meh maˍ laˉ teˇ hpaˍ k'oˆ chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˉ lawˉ loꞈ e tuˬ ve, nawˬ Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve chaw k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ hk'e le yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ a eˍ eˍ k'oˆ a leh nawˬ hui maˇ te, teˇ maˬ kaꞈ maˇ na maˇ te, venˇbaˆ kaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ. Leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ leh meh maˍ laˉ teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a kaˇ k'o venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh haꞈ yuˬ k'ai ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yuˇ gaˬ tuˬ nawˬ hui lehˬ maˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, eˍ k'oˆ tuˬ ve, k'ai k'oˆ tuˬ ve chi aꞈ kehˉ awˬ tehˬ awˬ na k'ai tuˬ loˍ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, mehˉ k'ai taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaˇ a caˍ cawˇ ve caˇ tuˬ hpuiˇ a caˍ maˇ cawˇ k'oˆ leh, Hkaˍnanˍ neˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve yaˇ miˇ neˇ geh ve htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ htaˇ oˇ hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Mehˉ k'ai ve yawˬ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceh maˇ heˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ, oˇ hk'e ceh tiˉ dawˇ chehˇ ve tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ htaꞈ Awˬ ha hk'aw hpeuꞈ maw piˇ ve tcuh yaˇ liꞈ 10 awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve Kawˇneˍliˆ tehꞈ meh ve Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ ve aˉ hk'aw lo k'ai leh bon ca maˍ e tuˬ k'oˆ piˇ ve, k'ai maˇ hpehꞈ, yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ ha hk'aw lo le, to nuˇ to shaˆ caˇ hpehꞈ ve maˇ caˇ hpehꞈ ve, daꞈ kehˬ maˇ daꞈ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ maˍ piˇ ve, ha caˇ k'oˆ ve, Peˍtruˆ k'oˆ ve, Caˇ maˇ hpehꞈ maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha daꞈ kehˬ piˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw nawˬ maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve le k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ awˬ pon tiˉ maˇ heˆ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ peuˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ geh k'ai leh ngaˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ caˇ maˇ heˆ k'oˆ leh k'ai tuˬ yoˬ, k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh k'ai chehˇ laˇ maˇ k'ai laˇ? Mawꞈ k'aw k'oˆ ve teˇ ceuˬ, awˬ to te ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ leh naˍ, chi ve shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi pa taw k'oˆ ve leh te ve hawˬ tuˬ loˍ ve, awˬ viˉ paˍ maˇ k'ai k'oˆ kaꞈ k'awꞈ k'ai ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-a leh awˬ nyi paˍ k'ai k'oˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ hpfuhˆ te leh maˇ k'ai ve, a shu teˇ g'aˇ le awˬ pa hkawˇ na ve k'o awˬ viˉ paˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a tuˬ ve chaw, ngaˬ hui k'oˆ ve leh ngaˬ hui dawˇ chehˇ-a ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui maˇ te sheˍ ve ceh ceh maˇ heˆ sheˍ k'oˆ ve naˉ, ngaˆ suhˍ hkeh poˬ hpaweh tuˬ jehˬ daꞈ leh dawˇ chehˇ ve ceh tiˉ sheˍ maˇ poˬ sheˍ. Maˇ poˬ ceh k'o yawˇ naˇ sheˍ suhˆ kanˉ hk'oˆ jehˇ sheˍ naˉ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ paˍ awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ yawˇ maˇ k'ai. Maˇ k'ai ve ceh k'o k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve yoˬ, yonˍ ve yoˬ k'o mawꞈ k'aw hk'aˬ ma k'oˆ a k'oˆ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ tehꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ na yuˬ ve ceh ceh teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw nawˬ mawꞈ k'aw k'oˆ ve hk'e le awˬ to te-oˬ laˇ? Nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve laˇ? Yonˍ ve yoˬ. Yonˍ k'o yonˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ tuˬ ve loˍ ve yoˬ mehˍ tehꞈ awˬ lawn peu teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ te tuˬ yoˬ, eˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ maˇ heˆ awˬ. Na yuˬ leh g'aꞈ te ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'o g'a kaˇ ve htaꞈ ceh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ k'ai mehˍ, ngaˬ te laˇ tuˬ mehˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ mehˍ k'oˆ laˇ ve htaꞈ nyi ma sha ve maˇ heˆ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh te chehˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve. G'uiˬsha chaw Yaˍkoˆ liꞈ 2:23 awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh maˇ na yuˬ ve chaw k'o, mehˆ g'uˇ nyi-a leh tawˆ-e ve hk'e ceh hpehꞈ ve. Chi pa taw bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'o, g'a kaˇ hk'e leh na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le? Maꞈhtehˍ liꞈ 7:21 hk'aw k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ maˇ heˆ mehˍ nawˬ hui. Chi pa taw mawꞈ k'aw ceh k'oˆ ve maˇ hpehꞈ le. Nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a yuˬ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh fuiˍ g'a pehˬ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ g'a pa ve, nyi ma awˬ suhˉ k'o chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ htaˇ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te g'a leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e g'a ve yoˬ. Chi pa taw mawꞈ k'aw k'awꞈ k'oˆ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw tawˍ lehˆ g'a hpeuꞈ maw piˇ ve yoˬ tehꞈ, chi nyi ma teˇ maˬ hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ g'a kaˇ ve nawˬ g'a shiˍ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ, yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ g'a cuˇ ve yoˬ. Awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ te leh awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ ve maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ lawn tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 1:21 awˬ hk'aw lo ngaˬ teꞈ chehˇ, 27 awˬ hk'aw lo ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ Pawˇluꞈ k'o suh ve chi beuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ te ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve g'a shiˍ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ haꞈ leh yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo a shaꞈ teꞈ htaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw ceh Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ chehˇ loˬ. Mawꞈ k'aw ceh chiˇ mvuh ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a. Ngaˬ hui k'oˆ ve leh te ve hawˍ daꞈ piˇ-a tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Chi pa taw leh, k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ-a kaꞈ maˇ k'ai ve ngaˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ. Te tuˬ yoˬ k'oˆ-a kaꞈ maˇ te ve taˇ hpehꞈ piˇ. Maˇ k'ai maˇ te k'oˆ-a kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ te ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ ve hk'e, teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ ve hk'e teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te peuˬ g'a tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ la ve, bon lawˬ ve, oˉ k'oˍ pui ve, bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'a te ve hk'a peu-eˬ a hk'e leˇ maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve nu tcuh yaˇ caˇ yaˇ te le le kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ teˇ hpaˍ biˇ laˇ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ ve chaw na-e la tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ ve chaw dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˇ law ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi ma daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ g'a caˇ leh awˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ leh bon yehˬ k'ai ve, bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ cawˬ, bon yehˬ maˇ cawˬ leh shu geh k'ai maˇ gaˬ leh yehˬ hk'aw ceh g'a chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a ve daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e, teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ cawˬ awˬ nawˉ cawˬ laˇ shaˍ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ yawˇ yaˇ awˬ k'oˆ puiˉ ve, yawˇ a shaꞈ ve hk'aw ngaˬ co co chehˇ ve, co co g'a k'oˆ tuˬ ngaˬ shiˍ taˍ ve, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ a tuˬ jaˇ ve, ngaˬ ve co ha htaꞈ haꞈ shaˍ mvuhˇ naw hk'oˆ kaꞈ htaꞈ hk'a gaˬ, yawˇ ve bon hk'aw teˇ nyi le ngaˬ ha lehˬ ve, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ a tuˬ jaˇ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ mawˬ htaˇ ngaˬ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, venˇbaˆ ngaˬ htaꞈ yuˬ tiꞈ taˍ laˇ ve, yawˇ ha pehˇ ve laˇ shehˍ haꞈ shaˍ laˇ ve, ngaˬ ve co ha awˬ vuiˬ yuˬ baˬ ve, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ a tuˬ jaˇ ve, ngaˬ ve co ha htaꞈ haꞈ shaˍ mvuhˇ naw hk'oˆ kaꞈ htaꞈ hk'a gaˬ, yawˇ ve bon hk'aw teˇ nyi le ngaˬ ha lehˬ ve, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ a tuˬ jaˇ ve, yawˇ ve daꞈ kehˬ ve hk'aw ngaˬ chehˇ taˍ ve, ngaˬ ve co ha ha lehˬ jaˇ tehꞈ ve, awˬ tehˬ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ yawˇ piˇ laˇ ve, yawˇ co co ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ a tuˬ jaˇ ve, ngaˬ ve co ha htaꞈ haꞈ shaˍ mvuhˇ naw hk'oˆ kaꞈ htaꞈ hk'a gaˬ, yawˇ ve bon hk'aw